Maone ndine Jackie tikubweriranso ku China. Ndiye nkhani yake kuti ikhale yachangu ndi mphepo iyi tengani chakumwa tenticheze. Mtsikana uyu dzina lake ndi Tao Jing. Tao anali ochokera dziko la China. Anali ndi mchimwene wake ndi mai yake ndi bambo yake. Tao anabadwa chaka cha 1971 ndi akalekale benkhani yote. 1971 atabadwa akukhala kwa bwinobwino anapeza kuti makolo ake anayamba kuvutana kwambiri chifukwa choti mai ake anagwira bambo yake mchibwezi. Anapeza kuti mipungwe yawo sinathe mpaka anachita divorce. Iyeyo anapita kukakhala ndi mai yake. Koma mai yake zimavuta ntchito chani. Chifukwa cha chimenecho ana anthu awo mphawi. Koma Tao anayesekana kukongola kwambiri nangobadwa natural beauty. Anapeza kuti anamaliza school anayesera kuti ankafunisira kupita ku university koma sanakhonze bwino. Sanapite ku university yomwe amafunisisayo koma anangosamugira chakufupi ndi mtawuni kuti azigwira ntchito azathandiza mai yake. Fa mai yake amavutika kwambiri amagwira ngati mu saluni. Koma mu saluni yomwe amagwirayo amapezeka kuti anthu amampanga treat mwina mwake. Saluni yake inali ngati muchita massage anthu. Azibambo ena amafuna mapanga sadziwika bwino. Zimamunyasa anasiya ntchito anakapeza malo ena. Saluni iso kuti amachita stand out ndithu. Faita anayitsikana wokongola. Alisa amadziwa kuti kumagwira ntchito Tao Jing uko koma samapanga zina zake zosakhala bwinoyi. Anapeza kuti kumapeza kuti kumabwera anthu ena basi kumaza mutokosola dala kumamputa azibambo. Amangotani amachita ignore kumayesera kugwira ntchito zakezo. Atsikana ena amene amagwira mu masaluni imo amapeza kuti amapanganso zina zosadziwika bwino ndi azibambo koma amapanga nawo zimenezo. Tsiku lina kunapeza kuti kunabwera mzibambo wina kumamuvutisa mpaka amafuna chifukwa choti amankana mzibamboyo. Koma mzibambo amapsa mtima kumafuna kuti ammenye. Panatulukira mzibambo wina anafika anammenya. Mzibambo amamuvutisa iye uja wachinyamata atisooneka bwino nyamata dzina lake Liu. Liuyo anangopanga choncho nkunthamangisa munthu uja umuwuza kuti usabwereso. Anametesa anakonzesa tsitsi lake atachoka pamenepo basi kumapita. Sanamvutisenso Tao uja. Tao zinamusangalatsa. Zinali zachilendo kuona mzibambo wa ulemu choncho eti. Kenako anamuona mzibambo uja anabweranso tsiku lina. Anabweranso kuzakonzesa tsitsi lake chani kumpasa moni ucheza naye zabwinobwino nkumapita. Ulendo winanso kenako anayamba kumusangalatsa mzibambo uja. Kuonanso mzibambo uja kuoneka ngati ali naye chidwi nkumuwuza kuti atiye tikadye chifukwa kuti tsiku lakuti. Tao uja nkuvomera chifukwa amaoneka kuti mwamuna amaoneka wa ndalama komanso amaoneka wa decent wa ulemu kwambiri. Tao uja anapita anakakumana naye mwamuna uja zabwinobwino. Tsiku linanso mpaka naye anapeza kuti anapa chibwezi. Mwamuna uja amakonda kumpasa ndalama zimamuthandiza kuti azithandiza mai yake. Chifukwa choti zomwe amalipiridwa saluni zinali zachabechabe kuti alipirenso rent pomwepo. Sikuti amankondera ndalama zokhazo Liu uyo. Amankonda chifukwa choti anali mwamuna wooneka kuti ndi mwamuna wabwino wa ulemu ongomukonda basi. Tsiku lina akucheza Liu uja anamuwuza Tao kuti uziwa ndalama zonse ndili nazonse iwenso ukhoza kukhala nazo. Tao uja nkupanga chidwi. Tandiuzeni zimayenda bwanji. Ali pali zina zake zoti upange koma ndiuziwa kuti mwina ukhoza kusagwirizana nazo. Akuti zotani. Anamuwuza kuti yayi zinzake nzokhudzana chamba. Mapanga transport chamba. Ntchito yake ndiyophweka kwambiri. Umangonyamula chamba ija malo amodzi ukasiya malo ena basi. Umapeza kuti umalandira ndalama zambirimbiri. Ine chuma chonsechi ndizoziyazo ndi zimenezozo. Tao uja anakhumudwa kwambiri samayembekeza kuti angamve zinthu ngati zimenezo zochoka kwa mwamuna wa decent ngati ameneyo. Anakana anene kuti ine zimenezo ayi mpaka anathesa chibwezi nkumusiya. Koma atamusiya anayambanso kumusowa kuti yayi chani kuyambanso kulingalira kubwerera ku saluni kuja kugwira ntchito kumachitiranso chipongwe chani. Anayamba kuona kuti mwinatu ndikanango kukambirana naye Liu uja mwina njira yake ndi yomwe inanga mavuto osatha. Monse ndimalimbikirira ntchito amangondichita treat mwachabechabe amandilipira zachabechabe zochepanso ngatizo basi tsogolo silimaoneka ayi mangooneka kuti basi mavuto okhaokha. Mpaka na iye anamutani anampanganso contact Liu kunena kuti tingakumane Liu uja ndimakudikirira. Liu uja ukakumana naye chibwezinso kuyambiranso. Liu anamuwuza komatu ziyani nakuwuza zija eti sizovuta ndizophweka. Ungoninyamulira katundu umpitise pakuti ukakumana ndi munthu pamene popo azilandira adzipita.
iyo basi anamfotokozera njira yake, uzavala chonchi, uzaenda chonchi, za simple, ukapereka katundu iwe uzibwera basi, ukatero ndikupasa ndalama mwakuti inenso ndilandirapo dipo langa. Iyo chakumvesesa kuti okay, kuona ndalama zomwe akutchulitidwazo zone kuti sanaziyambe polo wazirota kuti angagwire ndalama ngati zimenezozo. Ndi anavugwirizana bwinobwino, anavomera kuti apa kufanira kuti amamuvutitsa kwambiri. So Liwu chauza panga chonchi anthu angambe kukhumudwa uwena upanga ndiwe chifukwa choti maonekedwe ako palibe amene angakuganizire china chilichonse. Nde anagwirizana tsiku mu 1991. Nthawi imeneyoyo Tao ali ndi zaka 20. Nde Tao Jing ananyamuladi package yomwe anampasa ija kuti akupita kumene amutani amutuma kuti akapereke. Kuti akakumana ndi munthu ananyamuka, anayenda ulendo wake, anakafika kumalo amene amapita. Atafika amayang'ana, anadabwa munthu akumutani akubwera pakubwera munthu mzibampa kumfunsa kuti ufunafuna munthu panopo. Iyo chankuzati ndi anamufunsa kuti dzina lako ndani. Iyo chankunena kuti ndine Tao Jing. Ati okay, wanyamula package? Akuti ndanyamula package. Akuti ili kuti package iyo? Iyo chankutani kuonesa kuti package ndi ala okay, bwera kuno. Iyo chakunyamuka akuti ndipite uko kumamulondola munthu ucho ukapeza kula polisi okhaokha mamudikirira. Iyo ndi chani? Ali sting operation tikuza kugwirani. Anamugwira kukamutsekera. Chomwe samadziwa Tao chinachonena kuti Liwu chaulo dzinalo linali la fake, anali drug dealer, amasakasaka atsikana okongola, akapeza basi akhankha twamba nawo chibwenzi, asikana achagwena mchikondi. Akagwa mchikondi azatuma bwinono kuti kapangeniza kuti amakhala ngati mamule, chizungu chake amati mamule, omangwirira ntchito ma transporters iye nkumarani nkumalemera. Ndi anamuona Tao cha msaluni kuona kuti uyo ndi candidate wabwino. Anapeza Tao amangidwa, amamufunsa kunena kuti Liwu ali kuti ndi amene ife tikufunafuna. Ifa iyeyo ndi amene ali pa center amatuma atsikana. Iyo chakukana kuulula usanena. Anamufunsa, anamuwuza kuti tikupasa chance umuulule kuti ali kuti. Iyo chosanena achina chilichonse. Anamuzonena kuti chamba chimene takupeza nacho ndi 220 grams. Lamulo ndilonena kuti ukanyamula more than 50 grams uyenera kuphedwa. Ndi tikupasa chance ukatithandiza kuti timugwire Liwuyo. Iye ndi chikondi chake chili pa Liwu osatheka osanena. Anamuyesetsa sananene. Kenako anamuzoti okay chabwino. Anakamwika mchigulugulu cha anthu amundende koma anamangirira macheni mu miyendo. Ndi amadabwa kuti anapita anamwika mchigulu cha ma prisoners ena azimayi ambiri. Basi chanakhala basi. Ndi amadabwa kuti anthu ena osaja mamuchewukira mamuyang'ana iye. Ndi mpaka ananafunsa azimayi ena kuti mundiyang'ana ineyo bwanji. Ndi anawina anamuzoti fachoni kuti akumangirira macheni miyendo. Ndi anafunsa kuti zikutanthauza chani. Chifukwa ina wanali osamangirira macheni miyendo. Ndi anamuzoti zikutanthauza kuti iweyo ndi yako sentence yako ndi death. Ndi kuti afuna akunyonge. Amene amangirira miyendo amakhala kunena kuti ndi okanyongedwa. Nkona anthu akukuyang'ana choncho. Iyo chankuchita mantha kuti ndi chani. Ndi mpolisi wina anabweranso. Munzonena kuti ndikupasanso chance ina akhoza kusinthira sentence utiuze kumene kuli Liwu. Iyo sanena. Anamuzoti okay basi. Ndi sentence yake inali expedited. Sinaso zoti kudikirira nthawi. Anamuzoti utiuze chimene ukufuna chomaliza. Ndi ananena kuti chimene ndikufuna chomaliza nchoti ndaone amayanga ndatsanzika amayanga. Komanso anamuzoti usankhe chakudya chako chomaliza. Ufuna udye chani? Ndi anasankha kunena kuti ndikufuna amayanga andiphikire chakudya. Amayake anamphikira chakudya nkumubweretsera. Anachita mujambula kudya chake chomaliza. Ndi mu chaka cha 1991 Tao Jing ali ndi zaka 20. Anamupha, kumupha kwake anamuombera firing squad. Chifukwa chonyamula 220 grams ya chamba. Chifukwa chonyamula chamba chachibwenzi chonera tsama chiziwaso lokuti chimachokera kuti munthu dzina loti anamuza apolisi anamuza lo dzina lomwe anakupasa ndi labodza zati ndi Liwu. Ife tikumudziwa munthu uyu koma situdziwa kuti ali pati kuti tingampeze patipo. Ndipo chaka chimene chocho sanali Tao Jing yekha amene anaphedwa chifukwa cha mwamuna amene yoyo. Anatagwira atsikana ambirimbiri, atsikana onsewa anachitidwa execute. Ndi pali zinthu zina mavuto ngambiri, anthu ambiri ali mavuto koma ma choices athu amayenera kusamala kuti iyeyo amafuna kuthandiza amayi ake, anapeza kuti waphedwa sangathandizenso ndi mayi ake omwe athandiza bwa si basi bora kanakhala moyo nkumatumizira tochepa tomweto. Ndi vuto lisamatipangise kunena kuti tigwere mu mphomphoyi. Zikomo kwambiri.